Kan bulletin ih kan hmuhmi kan thupi kha, tikcu caan rei tak ihsin ka thinlung ah hin a um ringring ih, thudang deuh tla hi von lut sehla ti hin ka von timtuah rero nain Pathian in ṭul a ti si ding. Hi le hi a ra lut cingcing e, tuzing caan ah Pathian biakinn khawm thupitnak, Pathian biakinn thlen, Pathian biakinn ih Pathian thangṭhat, Pathian biakinn ihsi Pathian naih, Pathian biakinn ngainak, Pathian biakinn tlaihsan a thupitnak tampi rel ding a um ding nain, cumi lak ihsin ka thinlung ih a khatmi le a hleice in ka nun in tham zettu hrekkhat tuizing ah Thlarau Thianghlim huham le cahnak rinsan in kan zohkhawm ding si. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kan siar tlang ding. Hmaisa ah Saam hlabu number 84, siarnak 10. Saam 84, siarnak 10. Na biakinn sungih ni khat um cu hmun dang ih ni 1000 um hnakin a ṭha sawn. Kan Pathian ih innsang ka kil cu mi ṭha lo pawl inn sungih um hnakin ka duh sawn. Na biakinnpi sungih ni khat um cu hmun dang ih ni 1000 um hnakin a ṭha sawn. Ka ruahmi cu Pathian hi kan pumpak cio in himi lungput thaw hin hon pe cio sehla, Pathian hi a lung a va pui awm ka ti. Hi Saam cangantu ih ṭongkam hi Pathian in kan nunnak ah tuizing khalah in thluasuah ding hi ka beisei zet si. Hmunkhat kan bulletin ih kan hmuhmi kha Saam 26 siarnak 8 kha ka run siar peh ding. Maw Bawipa, na umnak inn cu ka ngai nain, na huham a umnak hmun cu ka nolh sal ding. Maw Bawipa, na umnak inn cu ka ngai nain, na huham a umnak hmun cu. Saam cangantu hin Pathian ih cahnak, Pathian ih huham, Pathian ih thil ti theinak hi a biakinn ah hin cakpa lak in a um ti hi a hmu fiang ih, curuangah cuih Bawipa ih cahnak, Bawipa ih thil ti theinak phuansuaknak hmun cu ka ngai na a si, a ti tuk mai si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in a thar thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Kan thu ah kan lut cih hnga ding. Mi tampi kan nunnak ah biakinn ih khawm hi har kan ti. Kan daithlan ih a paih tla kan paih lo ṭheu. Asinain tuizing ah thlarau lam nun pitling le ṭhansohnak kan neihnak dingah cun lo theih lo ih Pathian minung pawl in Pathian biakinn kan pan kan khawm hi a ṭul. Leilung tlun pumhuap in kau deuh in tuizing ah von sim ka duh ih, kum 2017 ah khan, USA ram sungih kawhhran dangdang ah research le survey a tuahtu group pawl in biakinn ih tui dinhmun ah a khawmmi pawl hi zatek ah ziangzat cek ti USA ah an si ti kha an von zingzoi ih, hitiin an hmuhsuahmi cu zarh khat ah veikhat te a khawmtu hi zatek ah 23 an um ti si. Zatek ah 23 cu zarh khat ah veikhat an khawm ih, zarh tin ih a khawmtu kha zatek ah 11 lawng an si. Cun thla khat ah veikhat a khawmtu kha zatek ah 12 an si. Khawm khat zet pawl kha zatek ah 25 an si. Cule khawm dah lo kha Khristian lakah zatek 27 tiin an suak. Ruangah USA ram, ram cangkang, ram ṭha, leilung tlun dan ah kan zohsoh bikmi ram ah khin Khristiannak lak khalah zarh tinte a khawm hi zatek ah 11 lawng an si. Cumi ihsin a fiang zetmi cu tui kan san ah hin ziang ruang bik ah a si, khawm kan paih lo, lo le biakinn kan thlen nawn lo ti hi a san cu a um tengteng ding ti ka ruah. Cu a san cu a bang lo ding, hrekkhat hrangah cun a thusimmi a hnok thei tuk, ka theithiam thei lo ti tla si men thei. Hrekkhat cu sermon a sau thei tuk, a nawi nok tuk ti tla si men ding. Hrekkhat a si le biakinn ah ka va khawm ih anmah te to to lam to men ih, mi khal an cibai lo, mi khal an be lo. Duhdawtnak biakinn ah ka hmu lo tla an ti men thei. Cuvek tla in ti pang seh kan i biakinn te. Kan rung lut ih kan keh le vor ih ummi tla A zarh pum kan hmu aw lo si khaw. Tui na kiang le ka kiang i tau hin e khai. Biakinn khawm hi a nuam, kanmah ruangah tiah an ti ve. Mi hrekkhat hrangah cun biakinn ah ka ra i theih mi le ka nei si lo, mi in thei lo, kei kha ka thei lo, ka kiang kha ka be lo, mi kha ka be lo, mi kha in be lo. Mah te um kan um. Hrekkhat hrangah si men thei. Hrekkhat cun biakinn khawm hi a ṭha ti cu kan thei nain daithlan ruang hrimhrim le zangzel ruangah si. Hi poi zet. Zangzel le daithlan a feh kop cun kan cem si. Biak ding a um nawn lo. A poi zet himi hi. Cule Malaysia dinhmun ah ka zoh rero hi cun leilung tlun dinhmun khalah Khristian tam bik ziang ruangah kan khawm thei lo ti si len na ṭuannak ruangah si. Hi tu zing caan ah nan hna cawl thluh ṭuan nawn hlah uh ti kha ka message a si lo, ka sim tummi si lo. Cumi karlak i si in kanmah ah biakinn khawm lonak san hi a rak um. Hrekkhat cu naukai awk nei ruangah tla kan si men ding. Kanmah le kan dinhmun cio in biakinn a rak thleng dah ṭheu, biakinn i thangṭhat nuam a rak ti zettu hrekkhat tla biakinn a khawm khar zet le biakinn a thleng dah lo zet kan um. Cule cutawk a si a rah suah a rung vivo mi cu biakinn a thleng i thleng dah lo, a khawm i khawm dah lo in thlarau lamah ka cak tuk lawmmam ti hi ka thei dah. Ṭawnṭai te kan si khal le thusim thiam lo kan si ah maw, hlasak thiam lo kan si ah maw, Pathian biakinn rak pan hnel no na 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 cu thlarau lam dan ah Pathian in nai le bual in rak tuah ṭheu si. Kan Pathian sunglawi seh. I curuangah tuizing caan ah mi tampi cule an khawm lonak san i pakhat an telh lehmi cu Thuthang ṭha simtu pawl an thusimmi le kan nun pehtlaih awknak, relate pehpar awknak zianghman a um lo ti kha si. Curuangah tuizing caan khalah ka run sim tummi lakah cumi khal kha ziangmaw ti zat ka run tarlang ding. Biakinn ah kan va khawm, kan thinharnak, kan phurrit, khuasimnak thawn a pehpar aw lo tiah hrekkhat in an ti. Ziang a va si khal le tuizing ah khawm lo i zumtu pakhat a um tikah a san cu um tengteng ding. Ngaingai ten ti le kan dam lo tikah doctor in kan dam lonak thu in rak sim i amah lawngte hramhram rori in ei thei dinhmun kan si in eiter lo. Ei aw in ti duhhrilnak in kan ei si le kan dam ding, ruahsannak kan nei. Kan ei lo si le cu kan tuar ding ti vekin biakinn kan khawm, kan khawm lo khal hi khat lamah in kai awktu thil cu um tengteng ding ti ka ruat. Curuangah thukam hlun ihsin tawi tein a tawi sawng in Pathian in biakinn hi ziangtluk in a rak thutpiter. San khat hnu san khat biakinn hi Pathian in a rak hum ringring, a rak tum ding ti hi tawi tein ka thupi ah ka luh hlanah von tarlang ka duh. A pakhatnak ah Bible sung kan zoh a si len a tlangpi thu in Pathian biaknak hmun hi phun li ah kan ṭhen thei. Thukham hlun a hmaisa bik kan hmuh theimi cu tabernacle ti si, biakbuk ti si. Cumi cu nelrawn ih Israel an vahvaih lai ih Pathian thawn an pawlkom awknak, an biak awknak hmun a si. Curuangah Pathian in Israel mi pawl a hruai ah khan kha biaknak, biakinn, tabernacle, biakbuk a rak tuahter ih cuih hmun ah Pathian kha a mi pawl thawn an pawlkom ringring. Cuih sin san a rung her vivo ih David ih san a rung thleng ih cuih sin, e khai, biakbuk duhtawk nawn loin temple rori siseh tiin sartum Pathian in na kut in thisen a suak tam tuk, nang cu si hlah seh, na fapa in a ti. Solomon in cutiin Solomon temple ti vekin kan theih vek khan temple tiin Pathian le a minung pawl an pawlkom awknak, an biak awknak hmun kha Pathian in a dinsak lala. Caan a rung her vivo ih thukam thar ah kan rung luh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih ih san le a hlan deuh lo le a dung deuh kan ti ding, dungthluntu pawl san tiang khalah a rak lar zetmi cu synagogue ti si. Kannih ṭong in kan nei lo ih himi hi biakinn cekci cu a si lo, himi hi asinain biakinn vek deuh a si. Bible study vekin ṭhimnak ah Daanthiam pawl, Farasi pawl, Sadusi pawl khal an umnak le hitawkah Pathian thu an zir awknak, an kaihhruai awknak hi an hman, an punkhawm awknak hi Khristian pawl an ton awknak hi kha synagogue a si. Cutin caan a rung her tuisun ni ahcun biakinn tiin kawhhran, biakinn Pathian in a mi pawl hrangah in rung dinsak sal ih biakinn kan ti tikah vei tampi cu kan ruahnak a vaivuan ṭheu. Curuangah phun hnih tein ka run rel ding. A pakhatnak ah hmuh theih kawhhran ti le hmuh theih lo kawhhran tiin ka run ṭhen ding ih, Hmuh theih kawhhran timi cu institutional church an ti. Tui hi ti i pawl, denomination vek i pawl tete kan um i biakinn i Pathian sunglawi thangṭhat i a rak pumkhawmmi pawl kha hmuh theih kawhhran ti si. Cule hmuh theih lo kawhhran ti si le cu ziang ha ti si len, mi piangthar hmuahhmuah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti a zumtu, Pathian in leilung tlun i ta, khuavel i ta a kawhsuahmi. Curuangah biakinn i a um lo khal, biakinn i a khawm lo khal, hmun dangdang ramdang i leilung tlun pumhuapi zumtu hmuahhmuah kha Pathian i kawhhran, Pathian i taksa, Pathian i inn, Pathian i biakinn ti khal in kawh theih si. Tuizing i ka focus deuhmi kha taksa nun thianghlimnak le hi kan biak, kan taksa Pathian biakinn thianghlimnak thu i kan sim tam nasa i, tuizing ka focus deuhmi kha hi pawl lo le kawhhran i Pathian kan biaknak biakinn siseh, home cell siseh, mi hrekkhat cun chapel an ti, mi hrekkhat cun sanctuary an ti, ziang a va si khal len, biakinn ti hin kan ṭong hin a ti fiang set in ka thei. Kawhhran von ti si le khun kha malte kan thinlung kha a vong hnawh. Minung maw a sawh ding maw, ziang so a sawh ding ti hin khi kan awlok song deuh in. Tuizing ah biakinn ka ti le vete in kha zumtu pawl, Pathian a zumtu pawl, Pathian fa a simi pawl hmunkhat ah suak khawm takhat i Pathian kan biak le thangṭhatnak hmun hi biakinn vek ka simnak kha si ti kha a hmaisan maw sim ka duh. Curuangah biakbuk ihsin temple ah, synagogue ah tiin tu ah biakinn sankhat hnu sankhat kan zoh a si len fiang em em mi cu Pathian hin a fale pawl thawi cat lo i pawlkom awk, pehzom awk le a fale pawl thawi hi leilung tlun khal ah hin hna a ram hrangah ṭuan tlang ding i Pathian in tumtahmi a rak si ti kha fiang tein kan hmu thei si. Amah lawngte cu tuisun ni ah mi tampi biakinn khawm caan ah biakinn kan khawm thei nawn lo. A phunphun ruangah khatam ah ka lung a awi zet, tuisun ni vek tla minung hi zat kan va suak khawm i Pathian khal keinak khal a lung awi ding. Kannih cu a siah lo a hnaṭuantu mei kan si. Tui kan caan ah hin cun leilung tlun ah hin zohhmanh a man kan um thei nawn lo. Kanmah le tawk zawn cio in Pathian i thluasuah malsawm in pekmi hin kan ṭonghnak in a fiang deuh i kan theih thluhmi cu busy ko in in tuah thluh. Phone, game pakhat khat kanmah le tawk zawn in kan busy thluh i cumi karlak ah kan tikcu caan pe rori Pathian biakinn kan thleng, Pathian kan bia hi Pathian a lungawi tuk lawmmam ding ti hi ka ruah. Cule a man a phung tuk. Cucu Pathian kan duhdawtnak kan langhternak thuk tak pakhat khal a si. Bawipa, hi pawl ka ret ṭha, hi pawl ka tansan i ka nunnak, ka sinak zate thawn nangmah lo bia dingah, lo thangṭhat dingah na biakinn ka thleng kan ti tikah hin a ngaingai tein ti len kan kai kan sim sual lo hmanah biakinn kan ra thleng i Pathian lam kan hoi in Pathian kan duhnak hi na tukin kan langhter ve ti hi ka sim duh si. Asile ka thu ah ka lut ding. Ziang ruangah zumtu hrangah a si len biakinn khawm a thupitnak? Thil hi a thupitnak theih hi a thupi. Kan tuahmi hi tuah ve menmen a thupitnak ziang si a rah suah a um ding. Cumi kan tuahmi in langah ziang si kan ngah ding lo le ziang malsawmnak um ding, ziang lamzin thar a um ding timi ruahsannak a um lo le khun kha hna kan ṭuanmi maw thil kan timi khal khi thazaang um ṭheu lo. Ziang ruangah so boss le pawl i kawk kan tuar rero i hnaṭuannak ah nitin te taima takin si lo so an ṭongkam sapi tawk in rak bar hmanah kan um ti si len. Kan nunnak hrangah cutin hna kan ṭuan a si len thlahlawh kan ngah ding, thlahlawh kan suah leh ding timi kan nunnak hrangah ka nupi le ka fate hrangah an nunnak hrangah a thupi ti kan feng ruangah hran kha cumi hna kha kan ṭuannak san a si. Cuvekin Pathian kan biak kan sunglawi khal hi sim ding rel ding tampi a um ding nain a thupitnak kan theih feng a si ahhin cun cumi cun kan nun hi Pathian biakinn thleng ding hin in mawng tengteng ding ti hi ka zum si. A pakhatnak ah Pathian biakinn khawm a thupitnak cu Pathian kan pawlkomnak le kan biaknak hmun a si. A A bur ih Pathian kan pawlkomnak le kan biaknak hmun a si. Cumi ruangah hin kan hrangah a thupi tuk lawmah, a thupi tuk lawmah. Hitiin Saam 26 cang 8-nak tui ka siarmi kha, "Maw Bawipa, na umnak inn cu ka ngaina. Na huham a umnak hmun cu," a ti. Curuangah himi hin a ṭong menmen si loin a ton teh rori sin Pathian biakinn sungah a thleng ṭheu ih, Pathian biakinn sungah a um ṭheu ih, cui Pathian biakinn ah cun Pathian ih pawlkomnak, Pathian ih cangvaihnak, Pathian ih huham a lang ti kha a thei si. Tuihsun ni khal hi maw a ngaingai ten ti len, biakinn a thleng ih thleng dah lo hnakin biakinn a ra thlengtu, Pathian ra thangṭhattu hi lamdang zet ih thil pahnih khat kan ton lo hmanah Pathian tleunak hnuai ah cu caan kan ra hman hin kan nunnak ah hin cahnak, thathawhnak, lungawinak in thlen a si. Ka van siar peh ding, Saam 68:35 ah, amah ih minung hnenah cahnak le huham a pek. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu hitin ka run rel ding. Biakinn ah na ra ih thinpit zetin na ra. Lo le sung thil pakhat khat ah hlawhsam in na ra. Hmailam ruahsannak khal nei lo phurrit zetin na ra ih biakinn ah na ra khawm. Hla na sak. Midang ih tetti khannak le pakhat khat cangvaihnak na ra ngaithlak tikah na tlunlam ah cun Pathian in ruahnak thar a lo pe, thazaang thar a lo pe, lungput thar a lo pe, nundan thar le cangvaih dan thar a lo pe. Cumi cu na rat lam ah cun na phur lem lo, na paih lem lo ta si men ding. Voi ni khat ah cun thatho zet na rak caan um ding na phurrit cingte khal in paih lo cingte in na ra ih, asinain biakinn sung na ra thlen tikah, Pathian na rak thangṭhat tikah, na theih lo sungah khan ziangtik tawk ah cekci Bawipa in khai na phurrit na vangsannak kha a lo laksak ti kha na thei lo. Asinain na tlunlam ah hin cun na phur a zaang ih lungawinak thar, ruahnak thar thawn Bawipa na lo thuam. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu hitawk ah Saam cangantu in amah ih minung hnenah cahnak le huham a pek a si. Ruangah beidong zetin na ra nain biakinn sung na ra thleng, Pathian ṭongkam na ra ngai le Pathian na ra thangṭhat tikah na theih lo sungah si hlum na mom lo nain Bawipa thawi pawlkom awknak le Pathian zaangfahnak thlazaang hnuai ih na ra ṭanlennak hin na nun ih phurrit hmuahhmuah kha Pathian in na ṭulmi thazaang thar vitamin thawn a lo si khat a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi hi hiti danglam hleice tak hi kan natnak kan hma dam vukvi maw lo le pakhat khat kan nunnak hi thil thleng a um lo hmanah kan ra hrimhrim ih kan ning natnak le kan beidonnak von ruah tumsal le von dak tumsal khal um nawn lo khi um ṭheu cu. Cumi hi Pathian khut sak hau kho. Kei voi tampi ka tong ve hau kho. Voi ni khat biakinn sungah thinnuam lo ih ka hon caan a um. Voi ni khat harsatnak, innsungsang maw, sungkua maw, midang siherhnak maw, thinpit zet thawn biakinn sung ka ra luh caan a um. Hla von sa khal ih za thlir thei lo caan voi tampi ka nei. Cun tikcu caan ah mak em em cu thil dang ka tuah lo. Hlasak caan ah diriam takin Pathian ka thangṭhat ve. Khat khan ka ra um ih thusimtu thu a ron sim ih ṭuanvo neitu tete Pathian kan biaknak cangvaihnak tete khan ka theih lo sungah khan cun ka phurrit zat in rak laksak ih ka von ruah sal mengmang khal le a hlo rep rep thu a um nawn lo. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu tuihsun ni hin kan lak khal ah hin a tak rori in nan theih ve ding a si. Khami kha Bawipa ih pawlkomnak kan comi a si. Lai in kan ra thangṭhat, amah kan ra sunlawih, kan ra biak tikah Bawipa hin hiti kan to men le lo le caan kan ra hmangnak ah hin in rak pawlkom ve ti kha von sim ka duh. Culen Saam 16-nak, 11-nak ah na umnak ah te lungawinak a famkim ih na ban thacak nomnak ah, na ban thacak, na ban thacak ah nomnak kumkhua in a um a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian ih umnak hmun ah, Pathian ih phuansuahnak hmun ah, Pathian ih cangvaihnak hmun ah kan um ih a ban thacak kan hmu a si le cumi cun kan nunnak ah nikhat nei si lo, caan rei tak tiang, kumkhua tiang khal nomnak pe thei si. Culen Saam 73-nak cang 17 hi a lar zet. Kei ka hrangah cun Bawipa hnaih hi a ṭha ti tetti a run khannak a si Saam cangantu in. Ziangahtile Saam 73-nak a thawklam kan zoh si le khon kha mi nun a zoh ih a beidong. Kei Pathian thei tein ka um, Pathian ngaihsak tein ka um, dik tein ka nung i ziang ruangah so biakinn kha thleng lo, Bawipa nangmah kha lo hlam dah lo, nangmah a lo thei lo tu pawl an hnaṭuannak an sinpi an ṭuang duh lo. Kei a si le hi tawk ah hin hi ka cau rau, ka thi zik ngaingai a ti. Ziang ruangah ti si len, nangmah lo naih lo sawn tu pawl hi an tluang sawn vekin ka thei. Nangmah a lo naih sawn riang ni tu hi ka tluang lo ciamco vekin ka thei. Ka theithiam lo, Bawipa, a ti. A awlokso, ka car ka ro a ti. Asinain Sam 73:17nak ah na biakinn sungah ka feh, a va mawi ve. Na biakinn sungah ka feh, cutik lawngah mi ṭha lo parah ziangvek thil a thleng ding ti kha ka thei ngah a si, tiah a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Sam cangantu cun a phurrit zet thaw in Bawipa panin Pathian biakinn a rat tikah Bawipa ih khuakhan remruatnak le lairel dan kha Pathian ih plan theihthiamnak kha biakinn sung a thlennak sin a ngahmi si. Kan Pathian sunglawi seh. Ngaingai tein ti le duhdawtmi unau tuisun ni ah hin kan hmailam a fiang lomi hlir a si. Tui kan tonmi par khal ah hin maw, kan tonmi khal ziang ruangah hitin kan tong ti khal hi kan thei taktak lo. Nain cumi ah Pathian kan naih i a biakinn thianghlim i Bawipa kan sunglawi thangṭhat tikah hin Pathian hin tampi in sim cia lo hmanah ṭul a ti cincin hi cu kan tonmi ziangtinkim hi amah in theihthiamnak in pe ho ko. Cui theihthiamnak in pek ruangah si kan tonmi voi hnih kha cu a rapthlak a si zet vek a bang nain kan tonmi harsatnak in kan nun a ti buai dah lo. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu Bawipa ngaihnak lawng kan theihthiam theimi si. Sam cangantu cun Pathian biakinn ah ka feh, cule Bawipa in mi ṭha lo pawl par thil thleng dingmi kha in rak thei. Biakinn sung hmanah Bawipa biakinn sung in thazaang a rak pe. Biakinn sung ihsin Bawipa na rak bawm ti kha kan hmu. Cule tuizing i kan siarmi Baibal catlang Sam 84 tla hi a lar i kei khal ka duh duah lo ve. Ka duh duah lo ta rori. Samah nu in, "Maw Bawipa, na biakinn thiang cu ka va duh e. Ziangtluk in so a ngai ka nunnak in. Sunṭam le peleng pawl hmang in bu an sak i an fano pawl an ret. Na biakṭheng kiang ah cun." Hi Sam hla hi ṭha tein a context kan zoh si le cu ṭap i a ngaingai te ti le ṭap i Sam hla mi si. Lungawi tuk i thangṭhat ko, hallelujah ti i biakinn sung i hlasak laifang ngan mi si lo. Ziangah ti le himi a ngan caan fangte hi BC a siau le khon kha paruk hrawng, 6th century. A ngantu kan theih vekin Korah, Korah hi biakinn sang a kiltu le tulai vek a si le GW kan ti vek dak phun a si. Korah pawl hin biakinn thianfainak sangka le hil ṭuanvo neitu si. A ngantu hi Korah hrin pawl an si cu. Cumi ah Babylon ih sal an tan hlan te lo le an tan thluh hnu Pathian biakinn an ngai em em, Pathian biakinn thangṭhat an duh, an thangṭhat thei lo. Pathian biakinn thlen an duh, an thlen thei lo lai ah Pathian biakinn aw thangṭhatnak hla a saktu pawl, Pathian biakinn a pantu pawl cu mi lungawi thanuam rori an si. A run rel vivo i sunṭam le peleng tak ngial hman in bu an sak i an fanote biakinn ah cun an ret i thangam tein an um a ti. Cui nun cu a dawh duah lo. Thu thum rori a ṭong, a pakhatnak ah hitin a ti, "Ziangtluk in so ka duh," a ti, cang khatnak ah. A pahnihnak ah, cang hnihnak thotho ah, "Ziangtluk in so ka hian," a ti. A pathumnak ah, cang hnihnak vi ah, "Ka ngai zet a si," a ti. Tuisun ni ah hi Korah i hrin pawl in Bawipa i biakinn an ngai duah do, an tlaihsan duah do, an duh duah do vekin Pathian hin tuisun ni ah kan zate hin a biakinn ngainatu, tlaihsantu in siter hram seh. Pathian lungawitertu pawl khal hi amah tel lo in ngam bauhbauh men an si lo. Bawipa, na tel lo cun ti theimi ka nei lo. Nangmah ka lo ṭul ti ringring le Bawipa a hlam cengceng pawl hi Pathian lungawitertu khal an si. Hitawkah ziang ruangah ti si len, biakinn ah ka thinlung zate in a nungmi Pathian hnenah lungawi hla ka sa. A von ruat. A liamcia a caan a von ruat. Aw, a liamcia caan ah khan cun zalen ih ka um lai khan cun biakinn ka feh menmen lo. Biakinn ah ka thinlung zate ti, zate timi cu khekmi um nawn lo, sukmi a um nawn lo tinak si. Ka thinlung zate suah tahratin ka mankhunnak hmuahhmuah thawn Bawipa ka thangṭhat. Aw, khai a hiahta kha, khai dongnak kha, khai mankhun zia kha, sum le pai lei thei khal a si lo. Ka va ngai ve, ka va hiar ve, ka va duh tuah do ve, a ti si. Tuisun ni ah Pathian kan sunlawih thangṭhatnak khalah Pathian in sunlawih thangṭhat theinak caan ṭha in pek lai ah, damcak te biakinn na thlen ka thlen thei lai ah, diriam takin Pathian thangṭhat u si. Thangṭhatnak hla a ngantu in sunlawih thangṭhat tlakmi Pathian sunlawih dingah ka nek, ka kut, ka ke a tawi a ti si. Duhdawtmi unau, hiti i von phar ding hin a phar thei lo, a tawk seng an um ko. Pathian zarah na phar thei. Hiti tiang von ti ding khal hin a ti thei lo, a tawk seng an um ko. Ruangah biakinn kan rak tikah hin, Pathian kan biak tikah hin, kan thinlung zate thawn, kan mankhunnak zate thawn, kan thazaang zate thawn Pathian kan sunlawih kei uh. Nangmah le nangmah hngilh aw zit khop khop in Bawipa na sunlawih a si le, mangbangza Pathian i pawlnak, Pathian i hruainak na co te. Kannih cu voi tampi cu Pathian kan rak sunlawih thangṭhat ah hin, kanmah hi kan thei aw kerker cu, kan kiang le kak kan thei kerker cu a si lo. Hla hruaitu tla kan va thupi ve ka ti. Mipi tla kan thupi tuk. Mipi hmai kan din, Pathian kan sunlawih thangṭhat tikah, biakinn ah Bawipa thawn kan pawl ko maw? Pathian ka bia pawl rori ding, Bawipa ka focus ding tiin hla pakhat khat kan sak khalah, kan focus mi kha Bawipa a si, Pathian pawlkomnak kan focus a sak thaw lo ti le um thei lo. Kan aw siat, kan aw ṭhat hei buaipi ding um lo. Tunai te hrawng ka thinlung i a lang em em zet mi cu, aw, Pathian nih a va ṭha ve. Kannih minung hmuah cun tuah hin aw sia le aw ṭha ti hi kan nei cu. Minung hmuhnak aw mawi tak a sak hi cun kan lungkim zet. Aw singpi lo tuk in a lawm ti cu kan zah ngam lo, kan tlun thluh. Asinain ka ruah rero mi cu Pathian i in tuahnak ah cun original design thluh kan si ruangah hin kan zate hin pakhat hmanh kha kan aw a bang lo ve. Kan mit khal pakhat hmanh a bang lo ve. Kan cal khal pakhat hmanh a bang lo ve. Kan samphang zat khal pakhat hmanh a bang lo ve. Kan sanniam khal pakhat hmanh a bang lo ve. A zate in kan aw le ziangtinkim khal hi Pathian i design a si ruangah diriam takin biakinn thangṭhatnak hla kan von sak tikah choir aw nga me suak lo. Minung 300 kan khawm le aw 300 a suak i Pathian sung in a sunglawi ding hi kan ti. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu Pathian i program so ko. Na rak sunglawi thangṭhat tikah na aw a rak tlek deuh a si le a tlek kha a mawi zawn te Pathian rak ret ding i minung aw li nga si lo, aw 300, aw 500, Bawipa kan bia ding. Ziangahtile na aw cekci kha ka aw si lo, ka aw cekci kha na aw si lo i a thei lo. Curuangah Pathian in danglam cio in pekmi a ngaingai ten ti le mi pakhat hluh ding sa aw bang tu hla in tuah ding cu a si lo. Cule ka ruah bet mi hi cu Pathian sunglawi thangṭhat dingah hin Pathian pawlkomnak biakinn i ka rak tikah hin thangṭhatnak hla zangzel deuh le a phur lo nawn i ka von sa tikah hin ka ruahmi cu ka aw tu ka ṭong rero mi, thli a suak rero mi khoi ah a um, a pawm khoi tawk a um. Na aw operation kan tuah ding ti operation lo tuah sehla na aw khoi tawk han lak ding. Na rak ṭong zo mi hmuahhmuah tiang Pathian khoi tawk a ha khawm. Ka hrekkhat an neihnak an ṭong pawt cuang lo cu a khoi tawk cekci ha Pathian kan aw hi a rel. Mangbangza rori amah biatu dingah, amah pawlkomtu dingah, amah sunlawitu dingah, amah hrang i nung dingah Pathian in in ko a si. Kan Pathian sunglawi seh. Ruangah na aw a va danglam deuh ah, a mawi ah maw, mawi lo ah maw, a lo tuahtu a ṭha bik na lo tuah ve ti hi tuizing caan ah cohlang ah maw la. Bawipa pawlkom ding na rak tikah na mankhunnak zate thawn Pathian sunglawi aw, thangṭhat aw. Cuti diriam tak i biakinn ah a thleng i Pathian a sunglawi thangṭhattu pawl cu amah Saam 84 sung lala kan hmuhmi cu a carmi paka horkuang zawh hmanh ah tidai putnak hmun ah a cang. Kan Pathian sunglawi seh. Harsatnak hmun khat ah Pathian i Jehovah Jireh, tumawcawk Pathian i kutcak khan a carmi paka horkuang khal tinhnak ah a cangter vivo si. Kan Pathian sunglawi seh. Thangṭhatnak nun thawn, Pathian pawlkomnak nun thawn, biakinn ah siseh, a lengah na nung a si len, a romi, a carmi hmun khalah Pathian in na hrangah nunnak cerhti a putter ringring ding ti hi thutiam kan hmu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Culen an feh phah in ziang si, an cak deuhdeuh. Tuisun ni tiang ka thei hrih lo. Biakinn ka khawm ringring ih ka ṭum suk deuhdeuh ti ka thei hna lo. A khawm tam deuhdeuh, a thangṭhat tam deuhdeuh, a pumpe aw deuhdeuh, a hlan aw deuhdeuh hi an cak deuhdeuh. Cahnak a si, cah sinsinnak ah Bawipa in a hruai vivo ti hi Cathianghlim in kan hmuhmi si. Culen hitawkah pakhat kan hmuh lehsalmi cu cang 7nak ah annih cun Pathian lak ih Pathian bik cu Zion ah an hmu ding. An thi ding a tinak si hna ko. Cun Pathian biakkhawmnak hmun ah an feh ruangah Pathian hmuahhmuah lak ih Pathian bik cu an hnenah a phuang suak ding ih a cangvaihnak, a umpinak an nun le tep ding a tinak si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah a hmaisa bik le pakhatnak ah biakinn kan khawm a thupitnak cu Pathian thawn kan pawlkom awknak a si ruangah Bawipa in biaknak, in cakternak, in thuamnak hmun a si ruangah hin kan daithlan thei hrimhrim lo. Min daithlan ko seh, nang le kei cun kan daithlan thei lo ti kha pakhatnak a si ko. A pahnihnak ah biakinn kan rat tikah Pathian thawn kan bia aw, kan pawlkom aw lawng si loin thlarau rawl kan rak kil khawm, thlarau ruai kan rak ei khawm si. Cumi cu Timote kuat hnihnak bung 3 cang 16nak ah hitiin ka run sim duh i, Cathianghlim hmuahhmuah hi Baibal a rel duhnak si. Pakhatnak ah Pathian thawtkummi a si. Pahnihnak ah thutak zirhnak, pathumnak ah zirhsual simhrinnak, palinak ah a sualmi remsannak ah le a panganak ah dingte nitin nunnak ih zirhawknak ah a ṭha ti. Kan Pathian sunglawi seh. Baibal hi kan subject pi bik a si. Pathian ih ṭongkam a si ruangah biakinn kan rak khawm tikah thuneitu sang bik cu Pathian le a ṭongkam si. Pastor kan si lo, upa an si lo. Pathian le a ṭongkam hi thuneitu sang bik si ruangah kan focus mi le kan sim tam bikmi kha ziang ha ti si len Pathian in duhdawtnak, Pathian ih lam in hruainak, Pathian ih zawn in ruahdan nun kan thiam theinak dingah ti ih Cathianghlim in in zirhmi pawl hi biakinn sungah kan sim aw si. Pathian thu biakinn sungah kan phuang. Cumi cu khatlam ah kan thlarau rawl a si, kan thlarau nunnak khal a si. Culen a ṭhat em emnak cu leilung tlunah cabu tampi an um nain kan Baibal lawng cekci hi Pathian thawtkhum a nungmi a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu a nungmi, a cakmi, thil a ti thei. Cumi cu hi hmun in kan sim, kan phuan ruangah hin a ngaitu nunnak, a theitu nunnak ah sul le lam umzia a rak nei ṭheu si. Ziangtin a nei ti si len thutak zirhawknak himi doctrine thu tawite a si. Pathian thu in ziangtin a ti? Tuṭhimnak ah leilung tlun caan hi ziangtin a um ding? Hemi pawl hmuahhmuah hi Baibal in ziangtin ha a ti timi doctrine si. Pathian cu zo a si, Satan teh zo a si, kawhhran teh ziang a si, ziang ruangah leilung tlunah kan ra timi pawl hmuahhmuah kha doctrine Pathian thu kan zirhawknak, kan base-nak a si. A va ṭha ve. A pahnihnak ah zirhsual simhrinnak, kan mawh kan palh tikah kan sualnak pawl a si lo len midang an sualmi khal a sual a dik lo kan ti awk theinak a si. Biakinn a si. Culen a palinak ah a sualmi remsannak himi te ṭha ka va ti ve. Kan sual kan palhnak ah biakinn sung kan ra khawm tikah voi hnih khat cu saya thusim hmang tla Pathian rem ṭheu. Voi hnih khat cu sayapa hin ti hrim rori si ko nan ti caan kha um si lo sawm. Lungthiang lo in lo ti hrim caan ta cu um mahna. Amah lawngte cu ka zum lem lo, a tam sawn. Midang ka rel thei lo, keimah dinhmun cu. Pulpit hi Pathian ih tlang thianghlim a si. Mi pakhat ka duhduh ka ra namthlaknak, ka ra soiselnak le ka ra ṭongkhumnak ding a si ka thei lo. Pathian biakinn thianghlim a si, Pathian thusim suahnak hmun a si. Mi nun a cawmtu, mi nun a cawkthautu, mi nun a caktertu thusimnak a si. Keimah le keimah ka rak porh aw, ka rak sawh awknak ding kha si ka hmu cuang lo. A thupi bikmi cu a dik lomi, a sualmi a um tikah kan theih dan ding, Ca Thianghlim sim ding, a sual na tuah dan, kir aw, bansan aw, tawpsan aw ti. Kan sualnak palhnak kha kan sim awk i, ei khai a, i run sunual keimah sual. Bawipa khat lamah tiin kan nun in sawh le ve tin rem awk lo li, thleng awk lo li nak hi. Hi biakinn kan rat tikah Pathian thu hmangin Pathian kan nun in rem ṭheu. Culin a netabik kha tawkah dingte nitin nunnak i zirawknak a ṭha. Kannih Laimi hi sungkua ngainawk zet kan si. Nu le pa in ka i siasuak tam bik cu Pathian ṭihzah aw maw ti si. Fale pawl tawk a umtu in kha cu kan thei nun ziar ding. Nu le pa Pathian ṭihzah nai lo khal in Pathian ṭihzah te kha um aw ti in cah ṭin ṭo ko. Pathian ngaihsak tuk lem lo khal in in cah ṭin ṭo. Kan ka ihsin asinain Pathian thu tel lo hi cun, Pathian thu in kan nun ah hmun a khuar lo ah hin cun, kan pa le maw, kan u le maw i khat i in ti men hin re a daih lo. An hmuh ban lonak ram, an theih ban lonak ram kan thlen cun kan rong hi a dang mei, kan zo kan kha lo le thleng awm si. Curuangah thianghlim te i kan nun theinak ding kan zirawknak khal hi a ngaingai tin Pathian biakinn thianghlim sungin Pathian ṭongkam a si. Cule himi ah run phel duhmi ka neihmi cu tu kannih Laimi Malaysia Chinmi dinhmun tla hi secular tlawng ti vek ah tla a kai hi kuzum khiah tham man kan fa ngau ding um lo ding. A tam sawn hi hnaṭuan thluh kan si. Cule hitawk kan sim awkmi le voi tampi cu thlarau lam thu ngul ngau deuh lawng kan ti ding. A si tikah voi hnih cu kan member lam khin a balance aw lo ve, kan ṭuanmi le kan nun kha a pehtlai lo. Nan tinak caan tam. Curuangah kannih pastor lam tlang kan timi cu Pathian in rundam tikah kan thlarau lawng a cawl ding, kan taksa le a tan ding si lo. Taksa, thinlung, thlarau rundamnak a si. Curuangah khat lamah Pathian thu kan sim le kan phuan khal hin, hi biakinn sung kan zirawknak khal hin, luhmuhzi ṭhansohnak khal tel ding, sipuai khal tel ding, ziangahtile kan taksa thawn pehpar ding si. Thinlung lam khal tel ding, thlarau lam dan khal tel ding, kan taksa a zaten a tuam kim thluh ding, cumi kha hi biakinn sung sin kan zir aw ding. Mi hrekkhat cun kha kha ziangtin ha kan ti ding, a kha a tisa tuk kan ti a si lo. Bible sung ihsin a dik zawng in, a ṭha zawng in hruai kai awk dan khi a rak um thluh, a rak um thluh. Bible in ziangtin ha hi thu a ti, hi thu a rel ding hi a um thluh ruangah biakinn sung i kan rat i kan rak khawm tikah taksa, thinlung, thlarau i kan ṭulmi rawl ngai kan ngah ṭheu a si. A netabiknak ah ka sim duhmi cu Hebru bung 10 cang 25nak si. Hmunkhat i kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi. Mi hrek cun an bansan nain Pathian ih ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Ziang ruangah biakinn kan khawm a thupi ti si le, a pakhatnak ahcun Pathian kan pawlkomnak le kan biaknak si. A pahnihnak ahcun Pathian thu kan zirawknak, kan kaihhruai awknak, thlarau rawl kan kilnak a si. A pathumnak ahcun Khrih taksa a simi a kawhhran pakhat le pakhat thazaang pek awk kan ṭul ruangah thazaang kan pek awknak a si. Hitin von rel ka duh. Minung thazaang pek kan ṭul thluh. Mah te nung thei kan um lo. Thlarau lam dan khalah Pathian in mah te thlarau mi si dingah in ti lo. Mah te thla kan cam ding special caan, quiet time kan hman caan a um ding la. Cui zumtu pakhat kha Pathian in in pekmi talent, in pekmi thiamnak, in pekmi ti theinak kha midang thazaang petu, midang caktertu i hmang suak tengteng ding hi Pathian i tumtahmi a si. Mizan ah hitawkah kan mino pawl in special service an hmang i, tetti khannak in minung panga ruk hrawng in caan an hmang i, nazi a tlai deuh ruangah 10 nai thlang ruangah ziang kha lo le tiin caan khan khar i, cunah hrekkhat in tetti an khang, hrekkhat in hla an sak. I hiti mipi kan rak ngainak a si cun thiam le thiam lo zong i judge zong i ta awk ding siseh cun hmak thleng sang vak lo tla an um men thei. Asinain hitawk ah nidang i tekti rak khan dah lem lo, rak ding dah lem lo, ka theih dah lem lo mi pawl tla, Pathian rak ngaina tuk lem lo i ka theihmi hrekkhat tla an hong ding suak tuk mai i, an ron list tuk mai. A bit a dawi, a bit in a dawi ve, an dawi ko le lo ti ve tla. Asinain hinah hin ka rak ta i ka thinlung te hin Pathian ka thangṭhat le, aw, a va sunglawi ve. Khatlam ah pastor pakhat ka si i, member hnen ihsin, kawhhran sung ihsin, Pathian lam hruainak cutin ka dong a si, Pathian a ṭha. An sinak tawktawk ah Pathian an ron sunlawi thangṭhat tikah hin ka tohmun ihsin thazaang ka rak ngai. Aw, a va mak ve. A va nasa ve. Ziangtin so ka ti. Lungawinak nasa tak hin ka khat. Thu ka va sim lo nain hitawk ah kawhhran member mi pakhat zumtu unau in a hmuh tonmi in ruah tikah, hinah kei kha ka tohmun tein Pathian in ka rilrawlnak kha tlai le puar in thazaang thar in tang pe a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah biakinn i kan khawm tikah hin kan kiangkap i ummi pawl, midang pawl caktertu dingah Pathian in kanmah nih zawn cio talent in pekmi kan hmansuah tikah hin thazaang a ngah ṭheu. Curuangah hla hruaitu tla in hla hruai zik tikah timtuah ngaingai in hihi Pathian hna ka ṭuannak timi lungput thawn ka hla hruai ruangah, ka music tum ruangah mi thazaang ngah tengteng seh timi thawn kan von tum a si le, kan music tum le kan hla hruai ruangah mi tampi nunnak ah Pathian i thazaang pek lak thlen te so ko. Thusim lawng a si lamlam lo. Cu sin biakinn sung thenfainak le ziangziang lo. Biakinn sung kan hong thlen min hmai par siam si te thawn nan tho ṭha maw kan ti awk le, nan dam maw ti kan cibai awk ringawt tla kha mi rak be dahtu nei lem lo na kiangkap i um hrangah a damnak thazaang si. Hiti tein a kut hi na kai men si ko nain, himi ah hin nangmah a dampa nun feh tlang in Pathian in thazaang thar, cahnak thar hitawk i beidong lo le a cak lo kha pe thei si. A thupi tuk lawmmam. Ziangtluk in biakinn kan rak khawm hi khat le khat thazaang kan pek awk. Tuṭhimnak ah kannih hitawk i pulpit i ṭuanvo a neitu hi tuisun ah kan kim ṭhep hi member pakhat hman a suak lo uhla, tuisun i ka thusim dingmi hi ka sim thei ngut ka zum lo. A ṭap nan ka pawl ka men le. Ziangahtile khuaiso member an um. Asinain tuisun ni ah Pathian duhnak ruangah hi zat nan rak tikah hin ka ai a puang ka tha tho em em si. Cumi kha si. Kanmah ruangah hin kan kiangkap i um pawl hin thazaang thar, lungawinak thar an nei. E, khami hlasakmi khan, khami tetti khannak khan, e, khami peknak thu a relmi khan, e, khatawk i khat i kan speaker a ron timi khan, khawmhruaitu i Bible cang a siarmi te kha, e, thlacamtu thlacamnak kha ka hnathlam ah a cang ringring. Thusim pakhat lawng a si lo. A zate kan cangvaihnak Pathian in thazaang thar, ruahsannak thar in pe. USA 2016 ah khan minung 89,708, kum 30 in kum 55 karlak kha research survey an tuah i, cumi lakah suicide kan ti ding, mahte that awk hi zarhkar khat i voikhat biakinn a thleng lo le cu hnak i tam deuh a thlengtu le biakinn a thleng dah lo pawl an von khaikhin tikah hin 5% rori in biakinn a thleng rerotu pawl lakah siatsuah awknak, tuah awk, mawh awknak kha a thleng mal a um lo ti si. Cucun Harvard public health professor pakhat khal in nupa tein biakinn a khawm ringring pawl hi an dam a sau. An research nak in thinbangnak khal an nei mal hlei ah ṭhen aw khal a tem ngaingai tiah an ti. A thupi zet ding ding ka ruat. Biakinn sungah kan rak tikah hin kan ṭulmi thlarau rawl siseh, thazaang siseh, Pathian in tuisun i kan ṭulmi kha tuisun hrangah Pathian in in rak pe ṭheu si. Nain himi zawnte ah kan mailam a thupi tuk ve. Biakinn kan rak tikah hitin ka sim duh. Thusimtu bung 5 cang 1 in cang 2 kha rak siar awla biakinn kan khawm tikah ziangti vekin kan khawm ding timi kha. Mi tampi biakinn kan khawm i thazaang kan ngah lonak san tla kan mailam kan khar awk iam iam ruangah tla si men thei. Curuangah biakinn na khawm tikah Pathian thu thlun duhnak lungthin thawn khawm aw. A thupi tuk lawmam. Bawipa, tuisun ni ah ka lo thangṭhat ding. Ka dam lo cun khan ka lo thangṭhat ding. Tuisun ni ah thu thar, hla thar thawn i sawm aw. Ziangha Bawipa tuisun ni ah i sim ding, ziangha tuisun ni ah i zirh ding timi thinlung sangka awk in Pathian thu thlun duhnak thawn kan khawm a si le, Pathian in kan khawm tinten mi pakhat khat hmang, program pakhat khat hmang in maw kan nun in cawm tengteng ding. A pahnihnak ah John bung 4 cang 23 kan zoh si le, Pathian a biatu cun thlarau le thutak in a bia ding a ti. Pathian a biatu cun thlarau le thutak in a bia ding a ti. Ṭongkam dang in cumi ka von rel a si le, a nunnak zate thawn a mankhunnak zate cu in Pathian a bia ding ti si. Pathian kan thangṭhat tikah hlasak caan ah kan thinlung zate thawn Pathian thangṭhat aw seh. Pathian ṭhatnak ruat in thangṭhat aw seh. Tiin kan tuahmi ah kan zate in kha kan sinak zate thawn Pathian kan sunlawih, kan bia a si le, cui hmun ah Pathian ih tongthamnak kha kan co ding. A netabik ah himi biakinn kan rak khawm tikah timi ah ka sim duhmi cu Saam 100 siarnak 2 ah lungawinak thawn a hmai ah feh ti kha a um. A thupi zet si. Biakinn kan rak khawm tikah Pathian ṭhatnak siar in, Pathian in hruainak siar in kan rak feh uh. Teti ka run khang ta ding. A liam ciami ah thil hote a si nain Pathian in zirhnak a si ka ti. Phone hi kan hmang cio mi phone ka hmang ve i, cun ka phone kha nikhat cu a black a tum i, a hi cu poimawh lem lo ding. A va tuah kei ṭha ve mei ding ka ti. Anih a dawr i ka fa cu khati mei rak ṭha ci kha si lo ve. An rak check up phu i na repair a si le 1030 na cem ding an ti. A thar kha 1100 si ka nei. Kan lo discount pik tawp ah khan kha 750 in ti. Ziang kha lo le ti ka na um lo, ka tuah lo ve ding ka ti. Ka rak tlung in phone lo le um thei si lo i phone cu ka va lei. Cumi ah ka thinlung ah Bawipa, himi thu hin ziangah in zirh ding aw ti hi ka ti, ka ruat rero i ka hmuhsuahmi pakhat cu mi tampi in tui Pathian in damnak in pek, tui na neihmi pawl si lo te i punhman a um. Kan hnaṭuan khal sinpi i a kel te kan um i Pathian thluasuah pi a rak si. A ngaingai te ti le tui kan comi zate kan nunnak tiang in voikhat thil thu i sekhu thei men kan si cu. Cumi hlan ka rak siar thiam tuk lem lo kei kha. Pathian ah thil thar pakhat khat in pek lawng kha Pathian thluasuah co lun ni khin ka rak ruat i. Pathian ka nunnak ah a si lo sal kho. Na nupi, na fale, na neihmi, na comi, na hluhmi a zate tuisun ni tiang hlo vai lo i hiti i na nei a um khal hi keimah lo thluasuah thotho ti khi ka thinlung Pathian pek a si. Tuisun ni khal duhdawtmi unau, Pathian in hnenah lungawi ai pawl ra dingin ziang thluasuah so in pek, ziang thil thar so ka don tikah tuisun ni kan ding thei, na um thei Pathian thluasuah tumpi a si lo. Na comi na hnaṭuan ke na ṭuan thei kha Pathian thluasuah tumpi a si zo. Curuangah lungawinak thawn Pathian hmaika ra aw. Hitiin Tirhthlah bung 2 cang 14, Tirhthlah bung 2 cang 24, 26 ah zumtu hmaisa pawl cu Pentecost ni ah nasa tuk in ṭhangphawknak a thlen thluh hnuah ni tinte tin a um. Ni tinte, nikhat hnu nikhat biakinn ah an tong khawm aw i Pathian sunlawih thangṭhat in caan an hmang ti kan hmu. Ruangah duhdawtmi u le nau, tuisun ni ah Saam cangantu i in sim vekin Bawipa i biakinn a ngai nain kan damnak na a si ah hin cun, kan mannak na a si ah hin cun, khawm thei dinhmun kan um a si ah hin cun, ziangvek van ruah rial ka hal sehla, ziangvek harsatnak ka lak khalah Pathian biakinn kan pan thei lo. Ziangahtile kan pan duh cuah co duah do khal kan pan thei lo tik cu caan tla a thleng thei thotho mi si. Tuisun ni ah Pathian in hi hmun i kan um ah maw, home cell ah maw, Pathian biak sunlawih thangṭhatnak hmun kan kiang le ka biak ngai ummi ah damnak cahnak in pekmi sung ihsin a thu thlun dingah, a hnen i thazaang la dingah, amah pawlkom dingah, midang thazaang pe dingah le a hrangah ṭuan dingah biakinn kan tlaihsan sinsin kei uh. Mi tampi in bansan khal sehla kan naih sinsin kei uh, kan duh sinsin kei uh, kan pan sinsin kei uh ti kha tuisun ni ah Pathian fale pawl kan sawm uh si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuah kan pek hram seh. Amen.